Uummannami erngup mingunnera qatsullugu iliuuseqartoqarnissaanillu kissaateqarlutik Uummannarmiut akerliussutsimik takutitsinialerput. Naak Naalakkersuisut inissisimanerput ajortinngisoq soorlu soqutigineqarnata. Kalaallit nipilersugaasa ulluanni Qanorooq aallartippoq. Tamanna pillugu Qanoruup naalernerani aamma nutaarsiassiissaagut, isiginnaarluarisi. Nukissiorfiit pisortaanera ingerlaannartumik pisortaajunnaarpoq. Mikael Pedersen Nukissiorfinni pisortaanertut ataasinngornermi tunuarpoq. Sunalu pissutaanersoq isertuunneqarpoq. Nukissiorfinni pisortaanerup Mikael Pedersenip aamma Naalakkersuisut akunnerminni isumaqatigiissutigaat Mikael Pedersen septembarip ulluisa 30-anni ataasinngornermi Nukissiorfinni pisortaanertut soraassasoq. Soraarnermut atatillugu isumaqatigiissutip sukumiisortai erseqqinnerusut isertuussaasut aamma nalunaarutigineqarpoq. Aningaasaqarnermut pisortaq Claus Andersen Aagaard Nukissiorfinni pisortaanertut ivertinneqarallarpoq. Mikael Pedersen Nukissiorfinni 2014-imi pisortaaninngoqallarpoq. 2015-imilu pisortaanertut atorfinilluni. Nukissiuteqarnermut naalakkersuisoq Jess Svane, tikilluarit. Tassa Nukissiorfiup pisortaanerat soraarnera isumaqatigiissutaasut tusarparput. Uummannami pisut ilungersunartut pissutigalugu soraarsitaava? Taanna inunnut ataasiakkaanut soorunami tunngasorujussuummat taanna allatut oqaaseqarfigisinnaanngilara. Tassa taanna paasinarpoq. Nukissiorfiit naalakkersuisuuffigivat, pisortaanera soraarnera suliffeqarfiup ingerlanneqarnerani sunniuteqarnerlunnissaanut qanoq qulakkeerinnissavisi? Tassa tusagassiuutitigut nalunaarut taanna tigoorsimasartoq malillugu pisortaagallartumik ivertitsisoqareersoq. Taamaammat naatsorsuutiginngilara suliniarnermut uani nukillaajallaataassasoq. Uterfigeqqissavassi. Uummannami erngup mingunnera qatsullugu iliuuseqartoqarnissaanillu kissaateqarlutik innuttaasut akerliussutsimik aqagu takutitsiniarput. Uummannami innuttaasut Nukissiorfiup imeqarfianik imeq uuliamik mingutsinneqarsimammat imeqqusaajunnaarpaat. Innuttaasullu pissutsit naammagiunnaarpaat. Paasissutissanik tunniussisarneri imminut assortuunnermi. Imeq atoqqusaalerpoq. Taava qassinik qaangiummik aamma tassa atoqqusaajunnaarpoq. Errorsinermut, uffarnermut, eqqiaanermut sunulluunniit atoqqusaajunnaaqqipput ammaateqqariarlugu taamaaliorsinnaatitaariarluta. Arlaannik ajortoqarami. Iluamik paasissutissanik tunineqarusuppugut. Taamaammallu Agnete Nielsen Petersen innuttaaqatini ilaserai ukulu allagartarsuit innuttaasunit ilaatigut oqariartuutigineqarniarput. Allagartanut ilaatigut ilaa vandrør taarseqqullugit nunap iluatigoortut. Taakku uummatit angerlarsimaffinni ingerlaartut imermik pajuttartut. Taava uuliamik akuisoqarsimatillugu taakkua taarsertikkusunnaraluarnerat. Neriuutaavorlu Uummannami erngup mingutsinneqarnera pillugu Naalakkersuisut ersarinnerunissaat. Naak Naalakkersuisut inissisimanerput ajortinngisoq soorlu soqutigineqarnata. Uummannamimi innuttaasut ulluinnarni atukkamikkut erloqipput. Nukillalaarnarseqqasorujuuvoq uffariaannaanani erruiniaraanni ila ulluinnarput ingerlatinniarsarivarput. Ullormut atuisarpugut puuguttat imerfiit igat erloqinarseqqasorujuuvoq. Taavalu iluamik imertaatissaqarnata pajuttarneqaraluarluta mikisuaqqanik utikaajaarluta imertaqattaarluni. Erruiniaraanni atuinarluni, asattorniaraanni atuinarluni. Uummannami akerliussutsimik takutitsisut Nukissiorfiit tungaanut aqagu quliniit ingerlaaqatigissapput. Nukissiorfiit nalunaarutaat kingulleq aallaavigalugu Uummannami innuttaasunik sisamanngorpat ataatsimiititsissaaq. Jessi, tassa Uummannami innuttaasut septembarip 20-anniilli kuuffimminni imeqqusaajunnaarput. Tamanna naammaginarpa? Soorunami naammaginanngilluinnarpoq aamma inuttut sulinermik kukkuneq taanna tamatta tamavitta soorunami ajuusaarutigisorujussuuarput. Aamma aaqqissutaasinnaasunik assigiinngitsunik ilungersuullugu massakkut sulineq ingerlanneqarpoq. Tassa tunitsiveqarneq aamma eqqorneqarpoq taamaalilluni Royal Greenland umiarsuaassermilik Uummannami inissinneqarnissaa Naalakkersuisunit akuersissutigaarsi. Allanik aamma iliuuseqarniarpisi? Tassa qujanartumik sukkasuumik ila aamma Uummannarmiut nammineerlutik ila nunaqarfimmiillu qinnuteqaqattaarnerat taanna aamma aallaaviusorujussuulluni massakkut Royal Greenland isumaqatigiissuteqarfigineqarpoq. Tunisinerup immaqa massakkut tamakkiisinnaanngikkaluamik ingerlalersinnaanissaa siunertaralugu imaluunniit aalisartut tunioraasinnaaneraat qulakkeerniarlugu umiarsuarmik pilersitsinissaq taanna isumaqatigiissutigineqarpoq. Taassuma saniatigut nunaqarfiit ilaanni maskiinat tarajuiaatitalik atunngikkallartoq taava illoqarfik Uummannaliaanneqarpoq. Tassanilu aamma tarajuiaatitalimmik peqalernerup nioqqutissiorneq annerusoq tunisisinnaanerlu annerusoq qulakkeerniartussaasoq soorunami sapaatip akunnera naanerani naatsorsuutigivarput taassuma maskiinap napparnissaa misileqarnera ingerlareerpat soorunami naluara ullut qassit qaangiuppata taanna piareersinnaanersoq. Tassa ilanngutassiami aamma takoriikkatsigu tusariikkatsigullu Nukissiorfiit innuttaasunut paasisitsisarnerat allanngorarsimavoq. Innuttaasut toqqissisimatinniarlugit qanoq ilissi qulakkeerinninniarpisi taamatut tatiginartumik paasisitsissuseqartoqartarnissaa? Tassa Naalakkersuisut malinnaatinneqaqqissaarput uani pisumi. Tassalu pinngortitami avatangiisinullu pisortaqarfiup taanna ulluinnarni aalajangiisussaatitaasup aammalu nakkutilliisuusup taakku ilisimatitsissutaat malinnaaffigeqqinnissaarneqarput. Kisianni tassa immaqa iliuusissat suli amigartutut isigineqartut aammalu sukkanerusumik taassuma aaqqissutaasinnaaneq, imaluunniit iluarsineqarsinnaanera siunertaralugu massakkut misissuut angallattagaq tassa laboratoriatut taaneqarsinnaasut massakkut Uummannamut nassiunneqarpoq sapaatip akunnerata naanerani naatsorsuutigaarput tappavaniilissaq tassuunaqqullugu ila ullormiit ullormut pisut sukkanerusumik paasiniarsinnaassammata avatangiisinut pisortaqarfik suleqatigalugu. Massakkut Naalakkersuisutut uanga peqataassuunga, Uummanniassuunga Naalakkersuisut sinnerlugit. Tassanilu aamma uagut nammineq soorunami isitsinnut takussuugut ilungersunartoq sumiinnera aammalu soorunami innuttaasut aamma oqaloqatiginissaat tassani siunertaavoq. Tassa Uummanniarniarputit, tassami ujartorneqarpoq Naalakkersuisunngooq sumiittunuku. Una eqqarsaatigalugu siunissami assingusumi nunatsinni pisoqaqeriataassagaluarpoq imeqarfik ilami imeq pingaaqimmat. Siumut arlaatigut sillimanerulerpisi? Soorunami ilinniarfiup uagut ulluinnarni Nukissiorfiit taamatut sulineranni soorunami akuliusimanngilagut, kisianni tusatsiakkat assigiinngitsut malillugit atortut immaqa ataatsimoortinneqarsimanerat tassani kukkunermik aamma pilersitsisimavoq, taamaammat massakkut sammiveqarnerusumik ila taavalu aamma aaqqissuussaanerusumik tamakkunannga sullissinerup massakkut piareersarnera allanngortillugu ingerlanneqaleruttorpoq. Taanna taamaattariaqannginnami kukkuneq aamma peqqissinnaasariaqanngilaq, massakkut takuarput qanoq ilungersunartigisoq aammalu nalunatigut Uummannami imeqarfik aamma ila killilimmik tunniussaqarsinnaanera nalunngereerlutigu, taamaammat iliuusissat assigiinngitsut ilaalu ilanngullugit massakkut ilungersuunneqarput. Qujanaq takkussinnaagavit. Folketingip ukiua nutaaq aallartimmat nunarput oqaluuserisani qullasinnerusumiippoq. Ministeriunerullu oqalugiaatimini naalagaaffeqatigiit pingasuusut sorpassuartigut suleqatigiinnerulernissaat kissaatigineqarpaa. Kalaallit Nunaat Savalimmiullu nunanut allanut politikkimi oqaasissaqarnerulersikkusuppakka. Ilaasortallu Atlantikup avannaaneersut suleqatiginerulerusuppakka. Ministeriuneq Mette Frederiksen Folketingip ullumi ammarneqarneranut atatillugu oqalugiarnermini aamma oqarpoq. Folketingimilu nunarput pillugu oqallisissaqarluarput. Danskimmi naalagaaffiat Tasiilami isumaginninnermut suliaqartartunut maannamut 5,3 million koruuninik tapiissuteqarpoq. Akissarsiallu pillugit nalunaarusiaq kinguaattoorutaasoq danskit kalaallillu politiivinik pinerluuteqarsimasunillu isumaginnittoqarfimmi sulisunik assigiimmik aningaasarsiaqartitsinissaq ilaatigut eqqartorneqassapput. Nuummi atuarfittaasap meeqqeriviutigisut Nuuk City Development A/S-imit suliariumannittussarsiuunneqarnera naammassineqaqqammerpoq. Atuarfik Kalaallit Nunaanni aatsaat taama angitigissaaq. Atuarfiit Ukaliusaq Atuarfik Samuel Kleinschmidtilu taarsissavai. 1200-nillu atuartoqassalluni. Sunngiffimmi ornittagaq atuarfimmut ilaasoq 400-nik inissaqarsinnaassaaq, soorlu aamma meeqqerivimmik meeraaqqeriviutigisumik inissaqassasoq. Atuarfittaasaq Blok B-p toqqavigisimasaani sananeqassaaq. Atuarfittaasaq 700 million koruunit missaannik akeqarnissaa ilimagineqarpoq, kikkullu sanaartortuussanersut suli aalajangiunneqanngilaq. Danmarkimeersoq MT Højgaard suliffeqarfillu Islandimeersoq Ístak suliarinnittussatut neqerooruteqartuupput. Meeqqat Gentoftemeersut paarlaaqatigiinnikkut Tasiilami ilaqutariinni najugaqaqqissanngitsut Qanoruumik ippassaq sammivarput. Tasiilami kinguaassiuutitigut pinerlunnerit annertuut allaaserineqaqattaarnerisa kingorna Gentofte Kommune tamanna aalajangerneqarpoq. Gentofte Kommunemik tamanna aalajangerneqarpoq. Tasiilamilu angajoqqaajusut pakatsillutillu misigissutsitigut aalassassimaarput. Ingrid Pilanat Anginerlip ernera 10-nik ukioqartoq septembarip qaammataani Gentoftemiippoq. Gentoftemi qatanngutisiaa Tasiilamut ukiup tulliani tikeraartussaasoq taakkunani najugaqarsinnaanngilaq. Soorunami oqaasissaalerinarpoq, ajuusaarnaqaaq, nalunarportuunniit qanoq qilernatsinneqassanersoq ila inersimasut allat taamaallaat pissuseqartarnera kingunerani uipinnilanngaaqqusaannginnaarnera ajuusaarnaqaaq. Angajoqqaajusullu alla Martin Fontainep ernera aamma Gentoftemeeqqammerpoq, taassuma Gentoftep kommuniata aalajangernera pakatsissutigaa. Assut pakatsinarpoq, paasisitsinnissaanut aamma misigissutsikkut eqqarsaateqarnalaarpoq. Tasiilami kinguaassiuutitigut pinerlunnerit annertuut tusagassiuutitigut kingullertigut sammineqangaatsiarput. Soorlu kinguaassiuutitigut pinerlunnerit ukiuni kingullerni tallimani 191-iusimasut saqqummiunneqarluni. Qattunaat angajoqqaajusut taakkua aamma paasinartut qilernanngiutti misigisimaleeraat sappagit. Meeqqat ilaqutariinni najugaqartillugit Tasiilami aamma Gentoftemi 1990-imili paarlaaqatigiittaraluarput. Gentoftemiillu Tasiilamut atuariartortut atuarfimmi vandrehjemimiluunniit najugaqatigiittalissapput. Ila naalereernikuugami qatanngutersiaat maanga tikinnissaanut. Taava aperereernikuullunilu tikippat sumiissanersoq. Taava nalunnginnakku uatsinniissinnaasoq oqarfigereernikuullugu uatsinniissasoq. Tikiinnaramili qilanaarilangaartugut tikeqqanissaa uagutsitsinniittarnissaa eqqartortangaalertugut. Taamaallaat saqqummiiloqarnera soorunami ajuusaarnarpoq. Angajoqqaajusut Ingrid aamma Martin namminneq meeraallutik Gentoftemiinnikuupput tikeraartoqarlutillu. Qitornaminnullu tamanna misigitikkusukkaluarpaat, Ingridilu isumaqarpoq ilaqutariit tikeraartoqarusuttut misissuiffigineqaqqaartarnissaat aqqutissaasinnaagaluartoq. Imminut misigisimanarpoq immaqaana miitsivippigineqaqqaartuli ilaattuunniit akuersaarinikkit. Aamma angajoqqaarpassuaqarami tamaani ajunngitsumik eertalik. Soorunami aamma taakkua qularnanngitsumik ajuusaarsimassaqaat. Meeqqat Gentoftemeersut Tasiilamiinnerminni kinguaassiuutitigut pinerluttuliorfigineqarsimanersut nuanniitsumilluunniit nalaatisimanersut Gentofte Kommunip Kalaallit Nunaannilu politiit Radio 24syvimut ilisimasaqarfiginnginnerarpaat. Finlandimi pisiniarfissuup Hermanip iluani atuarfimmi panalerluni saassussisoqarmat inuk ataaseq toqutaavoq qulillu ikilerneqarlutik Ritzau taama allaaserisaqarpoq. Angut panalerluni inimut atuarfiusumut isersimavoq. Angutip arnaq qungasiatigut naavatigullu panaminik kapivaa takunnittoq oqarpoq. Kapisinermi kingorna qaartitsilluni ikuallatsitsivoq. Saassussinermiit minutsit 18-it qaangiummata politiimiit aallaaneqareerluni tigusarineqartoq nutaarsiassaqartitsivik Ritzau taama allaaserisaqarpoq. KNR-imi illoqarfinnilu sumiiffinni radioqarfiusuni tamani ukiut tamaasa oktoberimi marlunngorneq siulleq kalaallit nipilersugaasa ullorisassavaat. Tamannalu kalaallit oqaasiinik nammatsaaliuinerusoq nipilersortartut ilaat isumaqarpoq. Qujanaq. Johannes Berthelsen illumut oqorsaatinik ikkussuileruttortoq ullumi naapipparput. Ungasinnerit. Sanasuujutigaluni nipilersortartuuvoq nunatsinni ilisimaneqarluartoq. Uninneq ajorpoq sinissalluni. Kalaallit nipilersugaasa ulloqartinneqalernerat kalaallit oqaasiinut aamma nersualaarinnissutaasoq Johannes Berthelsen isumaqarpoq. Isumassarsiatsialatut isumaqarfigaara. Tassa ukiut kingulliit oqallisaasarmat kalaallisut oqaatsitta tammariartuaarnerat pinerarlugu. Taamatut oqartoqaraluartoq uagut taalliortut erinniortullu saqqummiisarnitsigut isumaqartarama tammatsaaliueqataalluta. Ukiuni qulini kingullerni nipilersortartut saqqummersitsisarnerat ajornakusoortorujussuuvoq. CD-t atugaanerat annikillinikooqaaq nipilersuutillu akeqanngingajammik nittartakkatigut tusarnaarneqarsinnaallutik. Kalaallillu nipilersugaasa qanoq naleqartiginerat ulloqartitsiniarnermi ersersinniarneqartut ilagaat. Kalaallit nipilersugaasa qanoq suliaq annertutiginera, taava qanoq naleqartigineri takutikkusullugit ullut ilivitsut taamatut ersialaartikkusupparput kalaallit oqaasii aamma nersorusullugit. Ullumikkut nipilersortartut CD-liorlutik saqqummersitsigaangamik tunisat tuusintit sinnerneq ajoraat Johannes Berthelsen nassuiaavoq. Allatigullu saqqummersitsineq qaammarsaaffigineqartariaqartoq isumaqarpoq. Malinnaatitsineq internettikkut, iTunesikkut tamakkulu allat. Taakku isumaqarpunga qaammarsarluarneqarnerugunik suli ilikkariartorneqarnerussasut tamatsinnut. Ukua kingulliarsuit pikkorissorujussuupput massakkut tamakkuninnga atueriaatsimikkut. KNR-ip Namminersorlutik Oqartussaniit tapiissutaat 2,5 procentia nipilersukkanik appisimaarnissamut atorneqartarput. Aningaasanik agguaassarfimmut, tassa Kodamut, ukiumut 1,9 millionik koruunit akiliutigineqartarput. Nipilersortartunut eqqumiitsuliortunullu kajumissaarisoqassapput sutigut tamatigut nunarput tapersersuinissaa pisariaqarluinnartoq nunatsinni nipilersortartut annersaata ilaat isumaqarpoq. Inuusuttut periarfississappata aammalu nunarput avammut suli annertunerusumik saqqummissappata tapersersuinissarput sutigut tamatigut pingaartorujussuuvoq. Inunnguaq Petrussenimi soorunami ateqarpoq, allannera takukkunera ajuusaarutigaarput. Nipilersukkat KNR-imit appisimaarneqartut affaasa missarluinnaat kalaallisuujusarput. KNR saniatigut Qaqortumi, Sisimiuni, Aasianni Upernavimmilu radioqarfiit kalaallit nipilersugaanik ulloqartitsillutik nalunaarput. Tamakkuupput nutaarsiassaatigut. Megan Hansenip silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiutissavaa, unnussiorluarisi.